लोकसभा किलिक नang kileji aphan apor nang te bokbom apora hut racharia songatum methanga song kachepa hai ponji aphan asona saikideng asonsi Vomulangso kanyang ti arong thereponi phai sirkep arni anarlo bor phai krehini malom maikangni Maya hut BJP along claim bom abangphu bangphi kadokabe bang pharo photum methanga song che osi APHLC racharia songalong chingbedun non kilika pora hut henlo ke matha parsik nang jia porlo Athe nangli phan tangka sika pharo suri nang pilok penke nangli khela pen nangli long ria phan che jordo nangni nangli tangka suri cho endun lok pensi vote pidun pen pahai dun det pulote epranga kisunga bangke nangli che chak nangpo lapen adung cho dama masi long lelo pusi ningje pon Google suring koi bak pichong titi amahan la kuti sia phan sai pachong hong ding titi dor mohan nge pione bil nge pione le alang li phan le si kuti si nak pion le people di master dom je tikloyon aja dom master dom tikloyon kre follow bo dor moi long le di tikloyon kre follow non nang donot kuti si nang piyo nak pion le puto ki people lo lagi la election pe dam chik pola en lo kam ke amat itu ma bangke sum ibin bo lagi la sila sona lam ke kaita kroidu nang nelo la pen bila bang tuke nilitung ke nang lilo pulatang e pawar yong sige long lo pulatang te election ke high lo pulatang te bila bang tuke la non ke long le lang tong phana pilapo la pen contract under tribal man si pilapo akam da velo nang arui da akam da velo ni tinga la men lang wakur lang imati la hello amonit bang tu pu ne tu pu pe Labang somelong aluhisar poman pen je aikathar chitong dunsi klardak pen ilitum inglonga kheyatum arona teng pen siksedul ajakong pen saike claim pon je phan pajurmi pon non heta ningje atlo ke claim je bangke hala swearing doi mati di o taking doi ge la o taking a phi pen uthot arni pen thuke la autonomous state ke long ya phansi ni tu ni lige claim cheng phit bo la pen siksedul ka pang tang ya phan lapen ilitum kado veta ke jok phunja fan jasita ke claim nangi ange ni lige claim lapo lage odbek po autonomous state ke longi pulote hale 244 a lokente lapen 244 a ke longi pulote 6 schedule do thuwek nai athema 6 schedule paragraph 20 athe ateng bensi hala 244 a ta claim ji pohda ke tok do ilitum ke aprang me da chini la tum tharle hai he po hai muthe punang koklo apor ki pilo latum hai mene phule hai la si hai he latum ake hai he ke claim kleji popot si order ta ARO phan pirong loge ARO ke magistrate power ave dage ARO ke latum ke thoi ARO thoi circle officer son kali latum aja kong ave magistrate power ave ange la DC pen SP phan si ke tok nei polote CM me tha ma si ke tok nei amat tok ni det ke non phi tok lo buser pe klang clip bo mana tum thek long lo ma social media long thek long le bodi tok lo bu tok ti la tok ti la tung ye la ke inni si la election nang le lo la si la eviction claim ji pulote muni tum nang chi kroi dun ji bende na pacho be si ta chok hilang ko si ka matha sita ili tum mon ni karbi tung ye non ke chini lab lo ka pacho be ke chi kroi dun de lo non ke la Bangso melong APHLC Central Youth Wing Chunbang Sersing Bay Garo Khepen Kimson Sangma Diopani CC pen Anthony Bongrum pen danglok ki ongdung atum chetong dun ringki Lasinon ke bang jia pora hut kapre ka song pen bang suri si arat armu APHLC asong along chepa ogja phan jisik chedang pom lopusi atirikam Vomulangso APHLC risonim so ahin pen mei pialong pangdak pon Di jalan tibang elah hello bedam tang aning campaign nitum na pusonsi kapre a political al tumong nitum dur lo bon sitami piniar ni anta nitum apan thanga kimi ate chok kam stami tamang nang klang kle laposi pini pena bang ni nitum ada diopani constituency along yuding atum stami APHLC along ipo abdul lo tapi nitum jasemet pet alam tibang lalo rara tum apan nitum ke pachini kang tung bang lalo non apor bangke ilitum ke do join nang ji apor galilo lasi nilitum ahin pen rat kado kawi karbiang long rat phan kachuni rialam thi bangal lalo
jesemet pet prap jin ben non MP election aphan bang iritum ka dokovis nami chesong lona kedam tang PGR along le phan iritum ka chesong sonda taxi nona ports tami iritum ningi si pepen dolo tang te itum sarja ai ka thara phan iritum pahai le tang te alang li iritum aphan kam ke minang klempi pon vegji apen iritum yut ka dokavi tum phan tami alang li pensi kam ke minang klempi pon vegji lasi ni iritum Vomulangso yut binga hin tante ansin iritum rara phan pacheni iritum News Report, Karbi Anglong TV.